WhatsApp. Jadi di video kali ini kita akan bersihin kandang peliharaan saya guys. Ini nggak kelihatan karena di dalam itu udah lama nggak dibersihin tainya ya, kayaknya bobnya. Maka di video kali ini kita akan bersihin sekalian bikin konten, soalnya udah lama nggak bikin konten. Kita bawa ini juga akuarium lama nih guys, buat oh ya lupa apa namanya, buat wadahnya kita di kolam ikan depan kotor banget. Ini hewannya leopard gecko, kita keluar. Ini makanannya jangkrik sampai habis. Kita mau ambil wadah buat tempat dia, lalu kita bersihin. No matter distance I cover, you always there. Just mother, please let me find another. Feels like you're my silhouette. I'm not easy to forget. Pretend that we never met. Oke, jadi saya udah mengambil nih wadah yang buat jalan-jalan biasanya. Ini saya buat sendiri. Kita akan masukkan ke dalam sini dulu. Ini aja di kolam ikan guys. Kita ambil hewannya. Ini agak giras ya guys, karena waktu itu lepas guys. Jadi dia agak susah ya diambil. Leopard gecko, warnanya itu cantik banget guys, makanya saya suka guys. Kita masukin, kita tutup. Ini aja buat sendiri guys, dan kita langsung bersihin aja guys. Kita pasang. Ini guys, nya guys. I've been running away from you. I've been trying to keep my cool. I see what your colors shining through. Yeah, I do. That I do. Is it too much to ask? I don't want you back. I don't want you back. Is it too much to ask? Kita masukin batu, batu biasa atau mesin. Nah, kelihatan. Ini turun lagi. Ya, segini. Ini kayu biasa buat dia ngumpet. Nah, ini juga. Kita samain pojok. Kita pakai tisu buat sendiri, kita tisu biar hangat. Ya nggak tahu ini masuk akal atau enggak. Dan ini nanti akan saya kasih minum. Saya ambil minum. Jadi kita udah mengambil nih airnya, secukupnya saja, sekiranya tidak tumpah. Ini banyak kan nih. Ini biar bisa mandi juga dia. Taruh
Kita ambil hewannya. Kita cari jangkriknya tadi yang kita masukkan di sini. Kita cari jangkrik. Apa lari jangkriknya? Mana sih? Enggak ada guys. Oke, ini kita angkat. Kita masukin biar dia makan. Setup sudah jadi. Dia nggak tahu lagi ngapain. Ini peliharaan saya guys. Jadi di rumah gak ngapa-ngapain, ngurusin ini aja ya. Oke, sekian ini aja. Kita akan mengajak dia bermain. Langsung saja. Boom. Oke guys, jadi kita akan mengajaknya bermain. Kita akan ambil dia. Terlalu gelap ya. Kita nyalain aja lampunya. Dia lagi ding agak takut guys, soalnya kemarin itu dia itu lepas guys, dan sifatnya itu jadi berbeda guys. Ambil, kita bawa ke kasur. Ya guys, kalau kita itu aslinya hewan nokturnal guys, jadi hidup di malam hari. Biasanya ini tidur guys, tapi dia tadi nggak tahu kenapa. Ini nyari tempat mana nih? Jadi kita pakai kamera depan aja yang lebih bagus. Langsung aja. Dia masuk ya. Masuk. Nih yang mau ngasih nama silahkan tulis di kolom komentar ya guys. Ini belum saya kasih nama. Nih guys. Ini kayaknya ini perempuan ya guys. Gak tahu nih. Nah, kita lihat bawahnya. Soalnya ini baru 2 bulan kayaknya guys. Antara 2 sampai 3 bulan. Waktu beli itu kecil banget guys. Belum sebesar ini. Dan motifnya juga bagus. Ini kadal dari Iran, Pakistan, dan mana ya, India atau gimana itu, lupa. Hidup di padang pasir. Ya, berarti Oscar ya guys, tahu film Oscar gak guys? Jadi ini kadalnya ya. Ini kalau besar kan ya, kadal besar itu masih kecil, masuk kecil. Nanti kalau udah 1 tahun besar guys. Oke, cukup. Jadi video cukup sampai di sini saja. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye bye.